Mwanche omorigeri bono, totaratigana nokomwata nogoichana, boigo nigo tokomorekera esukuru y'abaiseke ya Ikonge eyio egotoka ase ebunge ya North Mugirango ase ekaunti ya Nyamira. Aborokigwa batato nigo bare ase nyagetari ya Nyamira Referral kobwatikana nokoria endagera eyio bono egotebekana etarenge engiya ekageire kobekwa esumo. Abwo ngati y'aborokigwa emia eyemo emerongo ene na batano na batato, 148, Abwo nase mambia ya rero baria endagera esukuru y'abaiseke ya Ikonge, na bono kororokana gotwara emechando ao ao, na komiokigwa chinyagetari ao ao nigo bagenderete korwana obogima bwabo. Gati y'abande nigo bare ase nyagetari y'Ekerenyo na Mugumo ase ekaunti ya Nyamira, ekero keria bagenderete korwana obogima bwabo. Omowaziri bw'obochenu korwa ase ekaunti ya Nyamira Doctor Mbahati Nigo atebire bono, Igo obotuko ime bwachakigwe na koboria abaibori b'abana abwo esukuru y'abaiseke ya Ikonge koba abatoereru, na komanya esumu eye baria nere egekora ekero bono iga teramanyekana nsumu ki baria, kobwatekana nendagera baba bakoria ase mambia ya bono. Korwa enyagitari iga iga, ng'a abanafunzi barure Ikonge in numbers, Ikonge girls baba affected bachende kobaruma, bagosaa na bakoroka. So etimu yaito ye sub county njacha and they have done very well, abanafunzi babere stabilized. Twatomire etimu esukuru na intwe nkogenda tore gochia ororo so that we monitor and see inki kegendererete and especially now that nesukuru ebwate abana abange so it's one of the schools we are monitoring closely. Ngwakere etimu yane ya Kerenyo Nyagetari yakorire egasi engiya sana, ne etimu ya esub county for the good work yakorire ase oko contain esituation but we are not sure ng'a yaerire mpaka twaikire esukuru to confirm ng'a omochando norori toyomonite korwa ororo. Even if it calls upon us to take even some measures chietanetie echire twakorire iga iga, we shall give that direction ekero twaikire ororo. Omorari kwaboririe ring'ana ri'amariogo, last week governor on Wednesday or Tuesday governor na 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 release amariogo chinyagitari and I can confirm to you a number of facilities have received the drugs igoro our team from the office was out in the field go confirm gose chinyagitari chionsi chia received and I can confirm to you ng'a tari nyagitari chionsi chia received amariogo. Ase engencho last week ekero twachagete on Tuesday, that was on Monday, aba bagatwara obwoba on Wednesday because ye crisis twabwate. Meds doesn't work on Saturday and Sunday. This week babere bagoonchokana na chisub county ibere batarakora fully, Masaba North ase Keroka ere na Nyamira North. And that is where barenge ko release amariogo gochia rero. When they called us yesterday, twatebaneti what we need to do, we are giving them security abasikari erinde ba distribute amariogo aya to all the facilities. Ase eng'encho baboete ng'a korwa Kisumu ase warehouse yabere.